Ma olen pidevalt rääkinud, et Porsche Cayenne on kõige parem Jeep ja jutul lõpp. Kuid nüüd paistab, et ma olen eksinud. Cayennist on olemas siiski veel parem Jeep, mis kannab nime Cayenne Coupe. Kujutage ette, 3,9 sekundit nullisääni, 2,2 tonni kaaluva auto kohta. See on ulme, see on Ferraride sportautode territoorium, mitte linna Jeepide territoorium. Jah, tõsi, Lamborghini Urus on natukene kiirem, aga ei saaks öelda, et see Cayenne Coupe Turbo oleks kuidagi aeglane. Võrreldes tavalise Cayenne'iga nina osas erinevusi ei ole. See on endiselt elegantne ja stiilne. Küll aga hakkavad erinevused pihta katuselt ja tagaosast. Nimelt on need A-piilarid tahapoole rohkem kaldu nagu ka tuuleklaas. Katus jookseb madalamaks ja samuti on ka tagumised uksed teissugused. Ja kes oleks arvata osanud, et siit osast katuse ära lõikamine kergitab kaalu tervelt 25 kilogrammi. Ja see konkreetne mudel on veel varustatud sportpaketiga, mis tähendab seda, et sa saad sellised uhkemad 22-tollised väljed spoileriringi ehtsast süsinikkiust katuse, mis on muidega inspireeritud GT3 mudelitest ja samuti on ka ehtsast süsinikkiust tagadifuusor. Ja et see raske 2,2 tonnine auto korralikult seisma saada, pakutakse Wolfram karbiidiga kaetud piduriketted, mis on selles mõttes ka head, et need ei tekita piduritolmu. Tagaosa muudab sportlikumaks ja maskuliinsemaks 18 mm laiemad puusad. Numbrimärk, mis on toodud alla kaitserauva peale, mitte siin üleval nii nagu tavalisel Cayennil. Ja lisaks siit sõidab välja ka üks tiib. Pagasiruumiga on niimoodi, et see on 145 liitrit väiksem kui tavalisel Cayennil, aga see eest on siin ruumi piisavalt isegi laste vankritele ja mahuks öeldakse 625 liitrit. Siin on esindatud mootorivaliku üks tippudest, Porsche Cayenne Turbo Coupe. See omab urusega ühist mootorit, 4-liitrine topelturboga V8, mis arendab 404 kW ja 770 Nm. Selle otsas on 8-käiguline automaatkast ning 4 vedumist töötab sportautole kohaselt tagasilla kasuks. Lisaks on valikus mõned V6 mootorid ning võimsam jõuvalikas on praegusel hetkel hoopis hübriid nimega Cayenne Turbo SI Hybrid Coupe, millel samuti 4-liitrine V8 elektrimootor ja mille koguvõimsuseks 500 kW. Mootori hääl on muidugi väga mõnus selline V8. Ja minu arvates üks V8 kõlab alati väga-väga hästi. Tõsi, jällegi Urus on lärmakam, aga Cayenne jääb endiselt soliidseks ja muidugi meeleolukaks. Olgugi, et katus on 20 mm madalam, ei ole siin probleeme pearuumiga ja seda sellepärast, et Porsche insenerid on langetanud seda istet 30 mm. Ja ausalt öeldes on keskmist kasvu reisijal tänu sellele oluliselt mugavam siin istuda. Sa istud mõnusalt kaus, siis see istme põhi on meeldivalt pikk ja seljatugi meeldivalt längus. See Cayenne Coupe tuleb standardis 4-kohalisena, aga tasuta lisavarustusena on võimalik saada ka 5. Kohta, kuid seda mitte sportpaketiga varustatud mudelile. Ja sportpaketiga varustatud mudel tuleb edevate sportistmetega ja sellise ägeda retrohõngulise kangaga. Coupe mudelid on tavalisest Cayennist keskelt läbi 8-10 000 eurot kallimad ja see tuleb peamiselt paremast varustusest. Nimelt on Coupe mudelitel baasvarustuses juba klaasist katuseluuk, sport kronopakett, mis on eriti tähtis, kuna Coupe mudelid peavad ju sportlikumad ja kiiremad olema, suuremad väljed ja samuti ka sportlikumad istmed. Konkreetne turbomudel on varustatud sportpaketiga, nagu ma ütlesin. Ja siis saad sa veel mugavamad sportlikumad istmed, mis siis embavad sinu keha veel paremini. Alcantaraga kaetud rooli ja lae ja piilarid. Loomulikult on ka siin olemas absoluutselt kõik tänapäevased ohutusabilised ja multimeediakeskus on hästi selge pildiga, kiire ja tänapäevased nutiühendused on ka seal olemas. Ja lisaks veel tulevad turbomudelid alati Bose helisüsteemiga ja see laulab väga mahlakalt ja valjul.
Cayenne Coupe on üllatavalt vaikse salongiga. Hästi natukene on kuulda tuulemüra ja laiade rehvide müra on sisuliselt olematu. Sõiduomadustelt ei saa absoluutselt mitte mingisuguseid etteheiteid teha Cayennile. Ta sööb kurve meeletult hästi. Keer ainult rooli ja see vedrustus hoiab sind üllatavalt hästi kinni. Ja need pidurid, see on ulme lihtsalt, kuidas see auto oo maha saab. Vedrustus on väga konkreetne. Isegi kõige jäigemas asendis ei ole see ebamugavalt jäik. Ja kõige tavalisemas asendis võiks öelda, et tegemist on läks just kui Mercedeseliku vedrustusega. Tõsi, Cayennil on ka mõned miinused. Minu arvates võiks see rool natukene madalamal olla. Ja samuti see võiks ka natukene vähem kütust võtta. Ja see võiks ka odavam olla. Aga noh, olgem ausad, kui sul on nii palju raha, et osta endale Cayenne Coupe, siis ei ole sul sellest kütusekulust ei sooja ega külma. Keskmiseks kütusekuluks vana standardi järgi on 11,3 kuni 11,4 liitrit sajale. Ja mina sain keskmiseks kütusekuluks 13,6 liitrit. Aga noh, kui sul on vähemalt 84 000 eurot, et osta endale Cayenne Coupe, siis ei kõiguta see siin sugugi. Ja noh, sellise auto eest tuleb maksta üle 170 000 euro. Aga selle eest saad sa minu arvatest kõige ägedama ja lahedama linnajiibi. Ma siia imestan, et Porschel võttis nii kaua aega moodsa kupeejiibi turule toomine. Aga nüüd võib julgelt öelda kaua tehtud kaunike ja see omab ka parima jiibi välimust ning sõiduomadusi.